Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, selamat berjumpa kembali dengan saya, Bapak Muji. Segar sekali suasana pagi ini. Saya berada di kampus 3 Paingan Universitas Sanata Dharma. Kita akan menerima sabda Tuhan. Marilah kita berdoa terlebih dahulu. Dalam Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapa yang penuh kasih, kami ucap syukur kepadamu. Terima kasih atas penyertaan-Mu. Kami akan menerima sabda-Mu. Kami mohon berkat-Mu supaya sabda-Mu menjadi kekuatan bagi hidup kami. Demi Kristus Tuhan pengantara kami. Amin. Matius bab 8 ayat 23 sampai dengan 27. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang, tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, "Tuhan, tolonglah kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut, kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu, maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, sabda Tuhan pada hari ini meneguhkan iman kita bahwa Tuhan Yesus sangat mencintai umatnya. Ia akan menjaga umatnya. Dalam hidup kita, seringkali kita mengalami banyak permasalahan, atau kita sebut sebagai badai kehidupan. Mungkin masalah ekonomi yang sulit, mungkin masalah rumah tangga, mungkin anak yang sulit untuk dikasih tahu atau tidak menurut untuk belajar, atau juga kita mungkin dibully karena persaingan pekerjaan, dan banyak lagi. Tetapi hari ini Tuhan menguatkan kita supaya kita menyerahkan segala badai atau perkara ke dalam kuasa Tuhan. Ia akan menyertai kita. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, kita percaya Tuhan Maha Kuasa, sehingga kita percaya bahwa dengan menyerahkan diri kita sebenarnya kepada kuasa kasih Tuhan, kita akan mampu melewati segala perkara. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Terpujilah nama Yesus, Bunda Maria, dan Santo Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Bapak, Ibu, dan saudara yang terkasih, terima kasih kita telah bersama-sama mendengarkan sabda Tuhan. Semoga menjadi kekuatan bagi hidup kita. Selamat bekerja, selamat beraktivitas. Tuhan memberkati.